Оттон буоругар балана туга эһэбэлиэхпин эһэбий. Буорум балана күһүн били ылан бүтэн бараммын итиннэ туох оҥорон турабын бурда. Онтум ордон хаалар хөп күһүн. Ол бурдаабын ууга хурайан бараммын помидора оһох буорбар бүтүннүү кутан биһэбин халыччы күһүн. Тойдахпына ана хаассын бир туох буолар баллаат. Уонна баллаҕана бу хабыылаах теплица буора эрдэ куран хаалар ону кыратык хаас хаар кутабыт. Оччо били бу олордоргор наһаа кураанах буолбат, хайдар маннык туохтаах сииктээх курдук буордаах буолар ээ. Уонна оттон биир сыл били дьон эми батсаабыт үктэн ааҕан баран собо уга сылдьыбытым түгэҕэ. Ой, Собо. Кыра кыра хобону уган бараҥын ол өдүөр олордоҕун диэн баар этэ. Аха, онтуойум буоллаҕына бу быйыл олордорбор арай собом төбөтүн уҥуохтара сылдьаллар эбит. Сылдьаллар эбит, бүтүннүү хайаам испэт эбит, атаак атына суох этэ. Онуттан буорбун ол олордорбор луҥкабар били сиэрбэ тутабын дии. Инэнэ мин сиэрбэм буордун кутабын, күл кутабын уонна ол луҥкабар оннук гынан бараммын олордон кэбиһэбин. Онуттан сайын устата ол бурдаабынан аһатабын. Уонна улахан оннук туох да эбии аһылыгы аһаппаппын, турар күл кутабын. Уутун? Уутун буоллаҕына дьэ туох лаас күҥҥэ туохха нэдиэлэҕэ иккитин кутабын диэхпин сөп дуу. Аха, онтон туохха хөрүн буоллаҕына биирдэ да кутуохпун сөп. Туох гына халбаа кутабын. Аны лейканан буотах. Аны лейканан буотах биэдэрэнэн кутабын. Оны бу силиһэ таҕыстаҕына даҕаны маны кыратык кытыы буоруттан били бастаан буордарын буттугар кытыыга бааллар этэ. Маны туохтаан биэрэбин. Уосанан хайдах диэхпиний? Көбүтэн биэрэҕин. Уонна бу кини кыратык илиһэр дьаннаҕына даҕаны оҕурсу курдук буолбатах туох да буолбат. Көбүтэри сөбүлүүбүн мен уола ыстыгын тарбахпытын бүтүн түһэбин да көбүтэн биһэбин. Оннук. Уонна то помидору хин ханаабар баһылаатым дии саныыбын помидор. Ууну киэһэ кутаҕын да? Ууну буола киэһэ кутабын уонна хаамай туга буоллан ууну кутан бараҥын сквознякка туруорахтааххын тойдахына уу паара таххан бу сибэккилэри куоппаһындармат. Ол иһин сквозняктаах буолуохтаах хайанна. Иннинэн уу кутан та хаппаппын туруора түһэн баран хабабын. Ол иһин уутун эрдэ кутаһатыыбын. Эрдэ холобура күн маннык кыратык туохтааһытын кытары кутабын уонна били киэһэ утуйахпар дылы куурар буоллаа дии. Оннук оннук гымматахпына хайаабат. Оннук гынан дьоҥҥо сүбэлээммин ох сыыһа онно сибэккин буолла түһэн хаалар уонна куоппарбат онно кыраһылаах. Ону дьоҥҥо курдук дойдубар тандаа баран дьон сүбэлээммин просто биир чүөчэ олох отзыв урбит этэ. Эн сүбэлээҥҥин дьобуйа помидор бөҕөнү иһиэтим олох наһаа үчүгэй диэн астыммыт аҕай этэ. Уу паара хайыыр диэтин? Уу паара бу сибэккитин куоппаһырдыбат, туохтаабат. Иннинэн хайаабат. Сибэккин холобура элбэх аһы биэрбэт. Ээ, тугун помидорун элбэх аһы биэрбэт. Ото түүн маннык аан аһаҕас туруон сөп. Туруон сөп, сылаас түүн. Сылаас түүн туруон сөп. Ону хороҕор тымныы баай буолар дии. Ол иһин хабабын. Киэһэ утуйарбын хаҥан хабан биэрэбин. Таах уутун эрдэ кутаатыбын. Олох тугун да быспакка оппокко бу хыталлар аһа буоллай бу. Сибэккитэ барыта ас буолар эбит. Бу бу көстөр да. Оо, өссө кытаран эрэр. Кытараары гыммыкка. Бу саарбыт. Аха. Морковный диэн да бу? Бу морковный диэн. Бу сэбирдэҕин көр, өйдөөн көрүнэр морковь. Эбирдэҕэр хайдах тугара майгындыыр дии. Нежный. Улахан дии. Аха бөдөҥ эбит. Ол буоллана дьэ ол тугум турар. Монгольский карлик диэн. Онтугайым хаҥа бэккили хатыгырдьар тугума биэрэр астанар ду уохт. Бу үчүгэй эбит. Эһии маны олох хото олордуохха баар эбит. Уоннаттан саамай сүрүн көрүүтэ буоллаҕына уу кутан бараҥын били хорохто баран кээһэллэр дии. Уу кутан баран нөҥүө күнүгэр мен хайаан да көбүтэбин. Итиннэ арааһына приборум ытара булуһа. Хороҕо бииккэнэн хороҕо тугунан диэбит курдук көбүтэҕин били буорун маннык хайааҥҥын силиһигэр салгын киллэрэҕин. Мынньанан быйыл бу хоппустам үчүгэй, моркуобум сүбөкүлэм да үчүгэй. Ханаабар, отон күһүн билин даҕаны август толору турар сентябрь уонугар иҥин дылы астаныаҕа. Уоннаттан туох барыта үлэттэн таххар, онон билигин эдэр оҕолор, эдэр хаһаайкалар ылсан эрэллэрэ наһаа үчүгэй. Барса, батсаап үөдүйэн иҥиннээн дьон бары бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэннэр олордоллор уонна арааһынай кэнсиэрбэ оҥин оҥороллор уонна билигин олох бу бэйэ үүннэрбит аһын сииртэн ордук үчүгэй битэмииннээх уох дии саныыбын. Онон кытаатан үүннэрин, дьарыктанын, оҕолоргутун, сиэннэргитин сибэһи аһынан аһатын диэммин этэбин.